Apan bapa sing nawang dija kadén umah cainé sing cai ngelah. Adan masih sing cai ngelah adan. Jani bapa ada. Abedik jani ada satuan bapané tekén cai. Yén cai peruh dini lakar mamarekan di tongos bapané ni. Bapa ngudiang tera nyak nampi. Kuala abedik idih bapa, pang cai nyak jani lakar kalukat bapa. Kayeh nyén ditu di telaga Pancaka Tirta né to, di telagané ané mawarna lelima yéh né to. Ditu lakar, apa ti adané, kayeh beneh, malu sing kéto beneh ditu lakar kayeh malu suud kayeh mara lakar kalukat. Suba bersih mara dadi parekan dini. Oh, kéto ya dadiné, Nang. Kula Nanang sumadia san keneh Nanang dadi wawang masih Nanang ngegigis. Dadi, iya Nanang malunan, apa ti adané dayané nyén. Ada buaya di telagané to, to kénkén lantas ben sing nyén lakar ngitungang. Sing luungan ani malunan macebur, di kénkén kuda Nanang kanuntut Ida Pranda nyén kéto. Né masa déwék Nang, yén suba Nanang ngongkonoké nyén, kadung ati nyén malakar, oh, apa ti ada mati déwék, waké nah lakar pundut, raos anak tua. Nak jeg cestinut anak awaka waké nah, nah yén suba kéto malunan ani macebur, yan tangkil mara ring Ida Pranda. Ratu singgih Pranda lingsir. Titiang wantah sairing, wantah sairing mangkin jaga malukat, malukat Ratu singgih Pranda lingsir. Patut, patut Ratu. Titiang taler asapunika wantah sairing Ratu. Jalan nang cakupang limana ring Ida Pranda. Lén, patut. Lén, nambah, lén. Yan pada sek ring ngarep ring takana. Ruduh. Waduh. Cening. Caraka makarwa apan kita sampun sida sumanggup. Pipiraya adus anéng telaga Pancaka Tirta. Wah, agé. Mangké bapa pipiraya mawéh rikanang ikang pajaya-jaya ri tekap kita lamakana sida. Salukat kita mawantaning telaga Pancaka Tirta. Sigra yaning patut. Asinggih Ratu Pranda Lingsir titiang, titiang jagi ngriinin Ratu nglungsur panglukatan druéné. Titiang jaga macebur drika ring Talaga Pancaka Tirtana. Bah, yugya, yugya, yugya. Mabener, mabener, yayan samangkana. Pah, pah, enak mangké bapa pipiraya. Ad kuéhi juga rikanang ikang uca japa mantra panglukatan. Ah, inggih, inggih, durus, durus, Ratu picaya. Uyam eka mala dui mala pah. Dari mala catur mi mala panca mi mala sidep. Oh, agih, agih, tumedun, tumedun kita. Ayo, tu titiang mapamit, titiang mapamit mangkin. Jaga macebur ring Talaga Pancaka Tirta. Sigra. Laksana. Aduh, Nanang. Acepang nang, oké malu nang, jani lakar macebur di telagané. Yén pradé oké mati, ingetang nyanang. Ga apa tiadané gendang betes nyang apa, oké nyén pang sida bungan tunjung ke nangonang, oké lakar macebur malunan. Ada waranta. Saksana. Wali wawas amakana adus pun sira caraka werdah tanana pawana. Siksana. Aduh. Luir. Amapang liur. Wéh, kenaning bala. Aya, gara kadi saksana. Sigra. Ih, aduh. Nguda ya kéné dadi makejang melénan rasané. Aduh, Ratu, mara macebur. Jeg prajani rasayang gobana melénan. Aduh, nanang Déwa Ratu nang, oké suba melénan gobané to. Magenep dadi misi. Aduh, tumbén ngrasa nyepek asan potongan. Dong jani lakar nanang kan, nanang, énggalan nanang. Oké, suba macebur nang Ratu. Iya. Aduh, I Merdah. Dadi banat macenat jeg sing jelén, makesiab ring Ida Sesuunan Ida Betara Pandu rasayang. Aduh, dah, aja bena tuni malunan dong sing bena bagus ke kita. Bakat durinan lagi. Aduh. Déwa Ratu, dah, damdaman. Aduh, nanang, Déwa Ratu. Singgih. Iya. Merdah né, oké, Bonang. Kanu oké, oké. Nak, pedek ya, mangké bipir aja, pedek sumangkila ri tekap sira Begawan Kesawa Sidi. Jeg mara macebur, jeg melénan, suba nani, aduh, Ratu, jerijin I Merdah bersih, buka katih, kayang jerijin batis. Nanang jani nanang kelakar ngelungsur pengelukatan madak pang nyidang patuh maganti rupa cara nani. Sayaga, sayaga. Lamakana sida amit digelis nanang. Kalukat ari tekap sira Begawan Kesawa Sidi. Aratu, singgih parana. Titiang mangkin malukat, Aratu, mangda titiang nyidayang bagus kadi Merdah, Aratu. Napi jani kanggen panglukatan yén nyidang pang bagusan nika tiang, Aratu. Laksana tumipeng. Kertaning. Lan nambah Srewe Parteh. Nayan ira. Gong oleh amrep berkang. Ora tuh sesuunan titiang Palungguh Singgih Paranda. Titiang mangkin lukat, Aratu, titiang nyakupang lima saking kedohan, Aratu. Age, age. Tinembakan Singgih Paranda, Nanang. Nah, Nanang jani nyembah. Aratu. Liatna kawekaning pada nembaki kena. Wah, tumedun, tumedun. Sira Paranda Kesawa mangkin tumedun. Wah. Ning, kadiang punapa? Mangke kita agantiana adius ri tengah ikang Telaga Pancaka Tirta. Inggih, mangkin titiang sampun madak ya titiang pang bagusan teken pianak titiang I Meredah. Amonto paicane bagus ni Meredah, Ratu. Mangkin titiang lukat. Wah, yayan saksana, agih, agih, saksana. Jaya, jaya, awan satu dewa, suka cari amat. Sigra. Aduh, dah, tolih Nanang kal macebur, kal kidemang Nanang, mata Nanang kal macebur. Duh. Saksana. Waduh. Duh. Jeloke Nanang kayeh, duh. Madak-madak Nanang pang bagusan kenani, duh. Oleh. Keroda. Ih. Aduh. Prajani nyidang saja bagus. Wala rasang i lima cenik. Jeriji ni cara biu gancang lurus. Oh, to, to, to. Tolih betekan batis, jarak kedas. Aduh, kéngkén ia bagus. Cara nyén nanang dah. Wéh, tolih nanang dah. Nanang beteka dah. Ré, saksana tolihan. Ré, ih, aduh. Tatan wanehkan kaya Sang Arjuna, Nanang. Cara Sang Arjuna, Nanang. Yogia, kéwala swaranta tatan sida tinuas. Wala munyi dang. Inum beri kanang ikang wé telaga, Nang. Oh, benehna inem ya telagana to, pang nyidang Nanang mamunyi. Oh, anut tekén goba. Yogia, iya, iya, sama yén kéto kal jani kan malipetan. Aduh, sakana. Aduh. Bumi bukan yang telaga. Wah, saksana. Ih. Luir kaya yukti tuasing galang padang sira sang. Caraka tualen sampun anyeti rupa muang. Apa matuh ri kanang ikang si Dananjaya? Singgih karanak-karanak sira. Caraka werdah. Tolihkan-tolihkan sira kang yayah ta parasama. Sajepong sagale-gale rasa sabulan. Sakino. Lemo kelempang tansah kepadeng alit. Tan rakating saketewang nira. Matiak saneng ati. Luar pada nyekan singgih. Kadiang punapa mangké? Sang apa kang aran? Tatan ada ruwén. Sira bapa sang apa kang aran? Tatan ada ruwé juga. Adan pada pedek tangkila ri tekap sira begawan. Singgih begawan, begawan. Tolihkan, tolihkan mangké. Sira caraka maka rwa sampun anyeti rupa, sida karuat ri tekap sira begawan. Luwih pada candra asmaraning iratan watang ati. Saksana. Waduh. Caraka dudunaning caraka yukti. Apan caraka yayantan panristisaning déwa méh tan sida. Adios ri tengah ikang talaga pancaka tirta. Mangké apan sida sampun anyeti rupa ya. Menadi wong dahating sinatra yang utama. Wah, kita caraka maka rwa renga. Aranta tan ana pawaneh asawiji aremuhun pingaranan Sang Eka Pratama. Ia ta ring untat, kalukat ri tekap sira bapa. Tan wanehkan pingaranan Suda Pratama samangkana. Wah, age, age, lumampah saksana. Ri. Lén pada kemir. Tangis. Dharma satu. Watuku ring kastawanira luih. Datananda wanehang ulun pingaranan Sang Eka Pratama. Wah, yogya. Ulun pingaranan Sang Suda Pratama. Kéwala mangké tansah juga bipiraya amedek ri tekap sira Begawan Késawa Sidi. Eka Pratama, Suda Pratama. Yogya, yogya. Adan tinalikan kena ri tekap sira, aturaken sembah ri tekap sira Begawan. Singgih Begawan, karimanan, karimanan, saksana juga sira kang ranah. Eka Pratama kalawan Suda Pratama bipiraya amedek, amedek ri tekap sira Begawan Késawa Sidi. Lan, lan, lan. Cewek. Gumantian tak sananira. Lan pada rum rekeng tang sira tangkale. Aduh, Ratu, sadia pesan, sadia pesan. Ida anaké lingsir. Ri subané jani lantas nuduk ada parekané buka dadua kalukat. Ratu dadi anak bagus malenyan. Teka pidan teka ja benyesing sanget memilih dugun eta. Nah, ka madaya kéné bagusné. Yén saja madaya kéné mapidan ba tiang nyerotang awak tekén ia. Ratu jani, mara tolih tiang tau sing jelek ba tiang orang tiang nak suba bajang buka wayah masih suba gigis. Asal tiang nolih Eka Pratama kalawan Suda Pratama, jeg malu-malu tiang pasunceh Ratu sajan. Sing jelek ba tiang orang, apa men lekin tiang? Aduh Ratu, tiang kéngkénang kudiang. Pang tiang jani kapilih kén Sang Suda Pratama, Eka Pratama, nah. Lén pada tatongan nira. Wéh, panyeroan yadian parekan pada makejang tolih kejang. Sang Suda Pratama, wéh, anu parekan adi dini dadi pasraman makejang. Cingakin Ida Sang Suda Pratama rauh, Ratu, to parekan ané kalukat. Aduh, tiang jeg buduh paling, tiang Ratu, kija lakun tiang ngelingkir. Ari wawasa mangkada dadi prapta juga yata kana. Bala-balaning ana mara antaning pasramanira Begawan Késawa Sidi. Tan wanehen sira nang semangat kalawan pan kimun tan ana pawaneh. Gerat gerit pasalit ikang kayu. Gumarumung swaran ikang gangga. Kasauran walang kékék kenceng tangis. Caki kukang baki kuki. Ngunguk sengu ikang luak. Nak pagigisan ja kéngkén. Nak ngingkin awané néné. Gering di jeg-jeg baru kati jeg liang awak. Tulen apa rekané dadua totoan gering jeg-jeg. Teka mai to. Nunas kén Ida Prana Lingsir, ada nika Ida Prana Lingsir nika, kéto. Jiwa kéto lantas teka dini né jeg, tiang gering nika uling pidan nika tiang kénten nika, napi adané nika kénten nika jeg tengah umah nika tiang kéto ya. Enu adan nika tiang ten nika ngelah kénten mangkin sapunapi nika antuk nika lukat nika tiang kéto ya. Jeg aget gering jeg banat-banat kéto. Terus sing iri ati adané cai. Mara ada nak mamarekan mara, mai lantas mamarekan dini, lukat kén Ida Pranda Lingsir. Nyidang lantas meseh rupa kadi carané bagus kéto. Cai iri mara tekén anak bagus. Sing ja kéto pa wa, sing iri pa wa, maksud wa. Berpikirlah wa seribu kali tekén kéto nah. Mungkin ada dosa-dosa kepada diri kita kéto nah. Jeg lén kén jawaban wa. Dong bener sing jadi sing to nak pepitungan to pang nyak sadia. Yén suba iri ati sangkaning luung membangun to bagus iri ati né to. Pang da iri ati ngaé maingkrik-ingkrikan uli duri timpal cetik bakat. To jelék né kéto. Sing awak gering ada pepitungan wa. Awak lén awak jadi maksud awak karma-karma apakah yang mengenakan saya kéto maksud awak. Jadi begering kéto makelon awak mamarekan dini. Kal sing pang kuda malukat ring Ida Pranda jeg tilak kéto gering tilak awak kéné bok awak jak kéné non. Demen cara awak kéto tilak masih gigi laus kéto ngadan. Ajak nyaté kéto kuda saté masuk molas-molas saté masuk. Tadi jeg saté itungan. Do kéto kadi bina wa. Yén cara jani awak lén, api di pasraman kéné wa. Tingkatkanlah kedisiplinan nasional kéto maksud wa. Bener kéngkén ané madan kedisiplinan nasional. Bener yén cara pidan sih Panca Krida Kabinet Pembangunan 4 kéto ya maksud pidan. Jadi, bo kéto ganti kan kabinet pembangunan 5 kéto. Ada kabinet pembangunan 5 kéto maksud, apa adané lanjutkanlah pembangunan yang selalu bertumpu dengan trilogi pembangunan kéto maksud. Ai, né nawang pesan unduk ané kéto. Bener kéngkén awak melajahin kéto kéngkén. Ping singi tawang sih belok kéto cara wa. Tai sih tawa apa? Bener to ané tingkatang jani artin trilogi né. Trilogi kéto artiné, tri artin telu, logi artin ilmu kéto ya. Pakailah tiga ilmu itu kéto. Meratakanlah pembangunan, jangan di pusat saja membangun. Sampaikanlah ke mai ke Karangsuwung membangun kéto maksud wa. Oh, ngantegang mai ke Karangsuwung membangun kéto. Pang nyak ya cocok kéto. Dengan di dalam pembangunan itu dukunglah dengan lomba-lomba kéto maksud wa. Bener lomba awan lakar atau ané lakar nudoné nunduk ke dini apa tiada di pebanjaran. Bener sakal ada kéto lomba, lomba apa dan lomba lingkungan hidup, pandangan hidup, pegangan hidup kéto ya. Pang da cara awak kéto maju, mara ajak lomba lingkungan hidup kéto, mara pegangan hidup, mara pandangan hidup kéto, mara pandang-pandang putih kéto hidup awak. Boleh terus kéto mara pegang bin panak bin angatang hidup kéto. Begitu mara nyak kisi-kisi nyak ajak ngelikung, harus ngejar hidup nah. Padah dadi kemol aku. Bener kéto pang da salah pengertian kéto wa. Jadi sih lén maksud awak jani terbedik kéto. Yén suba nyak semangat kéto jani tingkatkanlah kedisiplinan nasional kéto maksudnya. Ané cén madan kéto. An ningkatkan kedisiplinan nasional yang mantap kéto maksudnya raga. Ngertilah dengan celah-celah kehidupan kéto maksudnya. Pang da jeg cara awak cara jani yén dadi pegawai negeri kéto maksudnya. Mak yén jadi waktu suba berubah kéto adané jani dari web menjadi wita kéto ya. Jadi yén dadi pegawai negeri betul-betul lah masuk pang jeg wita masuk pang da masuk web pulang wita kéto maksudnya. Pang da masuk tengai mulih semengan kéto. Yén kéto sih enggak awak mapangkat 3C kéto lantas. 3C kan aja celiak-celiuk ilang kéto. Tanggal 1 inget lagi gaji kéto. Wah, tai adané to kéto. Oh, to madan 3C adané to, to sih 3C adané to. Yén sih kéto 3A ya, wah. 3A kéngkén to. Bener apa ja ada ama kéto. Asal ada apa ja ada masuk ama kéto. To 3A to cara wah. Betah né ngelah dan cai ané kéto-kéto. Jadi pang paridabdabné, né ané macihna. Bener yén suba lantas nganti ke banjar tingkat ya apa ada kedisiplinan nasional to. Luung masyarakat. Ya cara malu kéto ngayah kéto, ajak ngayah kéto kerapat keripik, nak ngaé tali awak aja kema ngaé nyongkok ditu to sih sing nyak kedisiplinan nasional pada anda sana. Gering lén adané to. Bung ada kopi teka paling malu nyujuh lantas. Sing awak cocok apa kéto wah. Jadi maksud awak aja kedisiplinan nasional kéto apa ada gaé kéto jemak kéto nah. Pang to jaga awak di kéngkén. Suud ngaé tali kerapat keripit ngaé sepit kadén anggon ditu jaga ba mulih ketawa. Cocok sing to anggon disiplinan nasional to. Ini maksud awak jeg pakailah kedisiplinan nasional pang betul-betul jeg engga raga mantap, efisien waktu kita maksudnya. Magaé raga kreatif kita gaé tonyolang kita. Teked nyumanang jeg majemak gaé, bapragat gaé, jeg mapamit budal kita. Di samping itu mengerti ya awak tentang yadnya kita. Bener artinya iraga umat Hindu pang iraga ngerti tekén yadnya. Ané cén cara ya, cai madan yadnya. Yadnya artinya korban suci tanpa pamrih kita artinya. Korban artinya pelaksanaan itu tanpa pamrih kita maksudnya wasi ngalih hasil kita. Oke, to ané madan yadnya. Bener yén cara kundangan kita bener awak ngorahang. Ji kuda awak maban kita nah pang to jeg mara kundangan kita jani kundangan kita lantas teka diwang ajak prajani ditu pangwales bakat sungkabin kita mara bedik mara cenik kat satéan ditu bakat keriangan tarik temune satéan pang to kita. Yén ji kuda Jawa maban, yén ji limang tali maban kita artinya awak bani matulung ji monto kita artinya. Pang to jeg to bakat pangwales kemolak wang aliang saih kita wa. Dadi sing kita. Wah, yén kita ja to sajan cocok. Né mara madanané saja iraga jelas tegas. Apang kita iraga dadi ngemong umat Hindu. Nah kita maksud awak. Icara jani nak lén gumi maju kita maksud awak. Lihatlah apa yang disebut waskat kita maksud awak. Baik, tengat-tengat sajan misi waskat, waskat, waskat kéngkén to. Waskat kita artinya pengawasan melekat kita ya. Yén awak dadi pimpinan, awasilah dulu diri sendiri kita. Dong awasi nak lén malu, awasi dulu diri sendiri. Boya kena ben awak jeg luung awak, baru awasin orang lain kita maksud dah. Pang to melihang timpal pun bisa ngorahin sing bisa kita. Wadah to cocok. Gering jadi jeg lén sah jadi to parakana to. Sukat jadi mbad kén Ida Pranda Lingsir to. Aratu nika sang eka pertama nika kelawan suda pertama nika kénten. Ngiring nika jeg malih nika masesanjan nika ngiring Ida Dewa Istri nika mbad nika Dewa Istri nika kénten nika. Patut Aratu sareng kalih. I Déwa Sang Eka Pratama kalawan Sang Suda Pratama ngiring-ngiring gelisang mangkin ngiring. Aduh, astaga, luir pendah. Endang adios rabdeng unane. Tak gede. Sangkare tuating bala. Ih, Sang Suda Pratama Bipiraya. Atananda pawaneken. Pangalap rikanang ikang anyaga pasraman Kesawa Sidi. Anging asregep rikanang ikang sarwara. Bipiraya dinautaning latihan ri tekap sira. Eka Pratama anyoba kesaktian pada-pada anyoba ri tengah ikang payudan. Udah, ye. Udah kita Sang Eka Pratama, antek sarwaranta antek. Lamak anak kencoba rikanang ikang kawisesan. Iya, sandana kali. Le, tahan terok. Keloda cepang karna terpati. Len magang. Iya. Tangkil, tangkil dari kanang ikang patih panas ya kemaran. Arwau karena susabdanira Sang Suda Pratama. Eka Pratama lulabang. Kerana, agung ujar te kita Suda Pratama. Bipiraya anyoba kawisaktin. Wah, agih, agih. Yayan samangkana, ayo coba, coba rikanang ikang kesaktian. Len, angkat pada bala. Len. Toto-toto melatih. Sang Suda Pratama kelawan Eka Pratamané.